Herkese merhaba arkadaşlar. Ring içerisinde rakibime yumruk vurmakta zorlanıyorum. Onu yakalayamıyorum. Bunun nedeni nedir? Aslında en önemli konulardan bir tanesi bu. Boksta en önemli paylaşacağımız bilgilerden bir tanesi bu. Arkadaşlar bunun tabi birçok nedeni olabilir. Bunlardan bir tanesi de tecrübesizdirsin. Yeni boksa başlamıştırsın. Rakibin tecrübelidir. Nerede ne yapacağını biliyordur ve kolay kolay sana yakalanmaz ve sen ne zaman ki ona atak yapacağını hissettirdiğin anda yumruklarını boşalır ve doğal olarak da sana istediği yumruğu vurur. Tabi sen de zamanla boks yaptığın sürece zaman geçtikçe sen de aynı şekilde gelişeceksin. Sen de rakibini yakalayabileceksin. Burada aslında bilmen gereken şu, doğrusunu söylemek gerekirse iki rakip ring içerisinde ortada göz göze geldiklerinde aslında ikisi de birbirinin hatasını bekler. Ringde sabırlı olmak gerekir, çok sabırlı olmak gerekir. En önemli konulardan bir tanesi de rakibinin açık verdiği anda yumruk atmak. Rakibin ne zaman dikkatli, konsantresi yerindeyken kesinlikle rakibine yumruk atmayacaksın. Çünkü o zaten konsantre, attığın yumruğu boşa alıp sana vuracaktır. Tabi burada örnek göstereceğimiz boksörlerden bir tanesi de Canelo, diğeri Floyd Mayweather. Bu iki isim de yine bu şekilde birçok boksör var. Erislandı Lara gibi. Aslında her rakibe göre farklı bir strateji, farklı bir taktikle ringe gelmen gerekiyor. Bu da senin tecrübeli olduğun anlamına geliyor. Bu tecrübeyi elde ettikten sonra hangi rakibe nasıl dövüşeceğini daha iyi bileceksin. Örnek vereyim, sürekli pres yapan bir boksöre sen de pres yaparak karşılık verirsen belli bir zamandan sonra yorulursun. Artık yumruk atacak takatın kalmaz, çünkü onun boksu bu, prese dayalı, ona göre çalışıyor, ona göre kendisine kondisyon yüklüyor. Sen de kendine bir stil, bir tarz yaratacaksın ve sonrasında rakibinle maça çıktığında sürekli pres yapan boksöre ne yapacaksın? Gelişine vuracaksın, boşalıp vuracaksın, çok dans edeceksin. Yeri geldi ringin ortasına çekeceksin onu, yeri geldi kenarlarına çekeceksin. Rakibinden yumruk geldiğinde boşalıp vurup rakibine bir şekilde üstünlük sağlayacaksın. Tabi her boksöre karşı dediğim gibi farklı taktik uygulamak zorundasın. Kimi boksörü üzerine çekip yeneceksin, kimi boksöre de pres yapıp yeneceksin. Örnek vereyim, Floyd Mayweather gibi boksörlere pres yapacaksın, onu yakalayacaksın. Tabi burada boksta en önemli konulardan bir tanesi de rakibinle aynı düşündüğün zaman rakibine yumruk vuramazsın. Mutlaka burada senin devreye giren aklın ve zeki oluşun. Rakibine oyun kuracaksın. Onun mesela ring ortasında ikiniz de birbirinize kilitlendiği anda biraz dans edip onun dikkatini dağıtıp sonra atak yapacaksın ki rakibine yumruk vurabileceksin. Ama tabi ikiniz de full birbirinize konsantre, dikkatli olduğunuzda zaten ikiniz de birbirinize aynı yumruğu vurursunuz. İşte bir puan o alıyorsa bir puan da sen alırsın. Bazen rakibinden sen alırsın ama genelde bu gibi iki boksör de konsantre, dikkatliyse birbirine, genelde ikisi de puanı paylaşırlar. Burada dediğim gibi arkadaşlar, yani burada en önemli konu rakibe göre maç yapmak, rakiplerinizi analiz etmek. Mesela maç kaybettiğin bir boksörü nereden kaybetmişin, işte nereden sana yumruk vurup puan almış, bunları iyi analiz edip ona göre bir dahaki maça çıktığında ona karşı farklı bir stratejiyle ringe girip onu yenmen gerekiyor. Boksta en önemli konulardan bir tanesi de aslında düz boksör olmayacaksın. Düz bir boksör olduğun zaman yani yenilmeye mahkumsun. Kübalıların en büyük özelliklerinden bir tanesi de aslında ayakları. Kübalıların ayakları çok iyi. Rakiplerini kandırıyorlar. Çok iyi boşalıyorlar. Refleksleri çok iyi. Çok akıllı boks yapıyorlar. Bu yüzden de Kübalı boksörler dünyada görürsünüz şampiyonluklarla birçok olimpiyatlarda dünyada şampiyonluklar kazanır. Tabi her ülkede iyi kötü boksörler olacaktır. Tecrübeli tecrübesiz boksörler olacaktır. Tabi Küba'dan da zaman zaman iyi boksörler çıkarken zaman zaman da Kübalı boksörlerin de kaybettiğini görürüz. Bizim ülkemizde de öyle. Bazı boksörlerimiz gerçekten çok iyi ama bazen de görürüz beklenenin gerisinde
kalan arkadaşlar oluyor. Bunun da nedeni birçok neden oluyor. İşte antrenmanlara konsantre olmuyor. Bazen cıvıtabiliyor. Bazen de ne yapıyor? İşte ben iyi boksörüm. İşte rakiplerimi tecrübeliyim zaten. Az bir şey çalışıp yenerim diyor ama karşısına bir bakıyorsun. Çok istekli, inanmış bir rakip gelince çok farklı bir sonuçta maçı kaybetmiş oluyor. Boksta aslında şu bir gerçek. Boks artı çalışmak. Boksta emek vermek. Emek verdiğin zaman tabi seni yaratan Rabbin de emeklerinin karşılığını boşa çıkarmıyor. Bu yüzden ringe girdiğinde gerçekten en önemli konu psikolojikmen ring içerisinde rahat olman gerekiyor. Konsantren, dikkatin, özellikle de reflekslerin çok iyi olması gerekiyor. Ringe girdiğin andan itibaren rakiplerinden gözünü ayırmayacaksın. Mutlaka bu çıkışlar, yanlara aldatma, kandırma, işte yorulduğunda ne yapacağını bileceksin. Örnek vereyim, kondisyonun nasılsa 3 roundı sağlam bir şekilde kondisyonu çıkartabilecekse 3 round yumruk vur, korkma. Ama 2 round yumruk vuracaksın. Son round biteceksen ona göre enerjini ayarlaman gerekiyor. Boks ringlerinde her zaman şu bir gerçek, ilahi bir güç olması gerekiyor. Yani inançlı bir insan olman gerekiyor ki rakiplerini yenmen için. Yani seni yaratan Rabbine inandığın zaman ringe de girdiğinde emin ol kendini çok güçlü hissediyorsun. Allah diyorsun bana güç kuvvet verecektir ve senin yanında olduğu sürece emin ol kazanamayacağın hiçbir maç yoktur. Tabi dünyada birçok boksörleri görüyoruz. Mesela Michael Conlan gibi, diğeri e, kim diyeyim, Manny Pacquiao ve birçok boksör, hani beklentilerin üstünde olan boksörlerin maç kaybettiklerini görürüz. Aslında belli bir zamandan sonra insan belli bir rahatla eriştiği zaman antrenmanları salabiliyor. Artık bokstan yavaş yavaş kendini geri çekebiliyor. Sonrasında da bu boksörlerin sürpriz bir şekilde yenildiğini görebiliyoruz. Bunun da nedeni şu: aşırı yüklenmiyorlar artık, rahat oluyorlar ama boks ringleri hiçbir zaman rahatlığı affetmiyor. Ne olursa olsun yani çok servetin de olsa, çok paran da olsa, çok rahatlık içerisinde de olsan mutlaka antrenmanlarında, boks ringlerinde disiplinli olmak zorundasın. Çünkü karşındaki rakibin, karşına gelecek rakip eğer senden çok çalışmışsa, senden çok istiyorsa o maçı kazanıyor. Michael Conlan maçında gördünüz. Michael Conlan çoğu rakibini knockout eden, yenilgisiz ilerleyen güçlü bir boksördü. Ama rakibine kaybetti. Aynı şekilde Manny Pacquiao da, yani bu şekilde oluyor. Bundan sonraki süreçte de yine boksörleri göreceğiz. Kaybedecekler yani bir yere kadar, yani boksör olup kaybetmeyen zaten kolay kolay yoktur. Belki bir maçta yenilmiştir ama o maçta da onu hakemler tutmuştur. Bir şey olmuştur. Genelde boks ringlerinde bunlar oluyor. Boks ringlerinde en önemli konulardan bir tanesi de aslında bir lobiniz olması. Dünyada var birçok boksör görürsünüz, parlamış, öne çıkmış. Onları genelde arkasında bir güç onları sürekli tikler. Onların bir şekilde o planı, projeyi yapar ve ona göre onları parlatır. Sonra da onların üzerinden videolarını çekerek, işte maçlarını izleterek paralar kazanır. Tabi hiçbir zaman boks ringlerinde torba olmamak gerekiyor. Kaliteli olmak gerekiyor. Kaliteli olman için de madalyaların olması gerekiyor. Tabi her boksörün, her iyi boksörün madalyası var mı? Tabii ki iyi boksör olup madalyası da olmayabilir. Bunların nedenlerinden bir tanesi aslında boksu açıklamak gerekirse boks artı bir yerde şans önemli. Neden önemli diyecekseniz, bazen şöyle bir şey olur. Mesela bazı iki iyi boksör vardır. Finalde karşılaşsa ikisinden biri birbirini kıracaktır. Biri şampiyon olacaktır. Ama bazen bu iki boksör, örnek vereyim, üçüncülük maçından önce bile karşı karşıya geliyor ve ikisinden biri yeniliyor ve diğer iyi olan boksör madalya dahi alamıyor. Tabi bu da onun kötü bir boksör olduğunu göstermiyor. Zaten diğer onu burun
ucuyla, yani çok küçük bir e, e, mesafeyle yenmiştir. O yüzden o boksörün nasıl söyleyeyim, başarısız olduğu anlamına hiçbir zaman gelmez. Bazen Türkiye şampiyonalarında da görürüz. Birçok maçlarda da görürüz. Hani deriz, düşün, olimpiyatta finalde karşılaşacak isim madalya maçında karşılaşıyor. Bir bakıyorsun diğer iyi boksör madalya dahi alamıyor. Ama finalde karşılaşsalar belki olimpiyat ikincisi olacak, olimpiyat üçüncüsü olacak. Madalyayla ülkesine dönecek. Boksta dediğim gibi gerçekten şans çok önemli. Bazen öyle bir kura çekersin ki bütün seri başları senin kilon olur. Yani bunu çekenlerden bir tanesi de benim İtalya'da, Milano'da çektiğim kurada seri başı olmuştum. Orada da en iyi boksörler oluyor genelde. Orada da benim zaten kilomdan çektiğim kuradan çıktı, dünya şampiyonu Alman olmuştu. Çıktığım boksör de İngiliz'di. Çok iyi boksördü. Orada madalya değil, bir kişi bile yenmeden turnuvadan, maçtan maça veda etmek zorunda kaldım. Tabi bu her zaman boksinglerinde olacak. Olmak zorunda. Yeri geldi çok iyi boksörlerle karşılaştık. İyi mücadeleler ettik. Ülkemizi elimizden geldiği kadar en iyi şekilde temsil ettik. Ama boksun dediğim gibi bir yönü de bu. Tabi her şeyi şansa da işte kuraya da bağlamamak lazım. Sen çıkıp dövüştükten sonra yani eğer gerçekten çok iyi bir boksörsen bütün rakiplerini de ezer geçersin zaten. Vasil Lomachenko gibi, Andy Cruz Gomez gibi, yani bu tarz boksörler gibi. Tabi benim yani o maçta da örnek vereyim, İngilizce çıktığım maçta da ona göre benim tecrübem bir tık daha gerideydi. O benden daha tecrübeliydi ve zaman zaman o tecrübesini de, o rahatlığını da ringe yansıttı. Benim önüme geçti. Siz de aynı şekilde bu şekilde kurallar çekip Türkiye şampiyonalarında, uluslararası maçlarda madalya alamayabilirsiniz. Ama bunun da altını çizeyim. Bu sizin kötü bir boksör olduğunuz anlamına gelmez. Her boksör genelde bunu yaşar. Kimi mesela hiç madalya umulmayan bir boksöre bakarsın, çok iyi bir kura çeker. Örnek vereyim, tecrübesiz acemi bir boksörü getirmiştir diğer ülke. Veya hani bazı ülkeler vardır, boksu zayıftır. Kura şansı iyidir. Bir bakarsın hiç ummadığın birisi dünya şampiyonu olmuş, dünya ikincisi olmuş, üçüncü olmuş. Yani bunlar her zaman boksun içerisinde var. Tabi dediğim gibi şans her şeyde şans değil. İyi olduktan sonra önüne gelen herkesi ezip geçersin. Arkadaşlar, boks emek ister. Boks yapıyorsan fedakarlık göstermek zorundasın. Belki arkadaşların kafede oturup sohbet ediyordur. Arkadaşların tatile gidiyordur. Arkadaşların eğleniyordur. Ama sen eğer boksörsen, bu işi yapıyorsan, sen salonlardadırsın. Koşuyordursun. Örnek vereyim. Senin artık farklı bir dünyan oluyor. Boks dünyası bambaşka. Daha içe kapalı. Daha kendine bağışık ve hep bir düşünce içerisindesin. İşte hep bir plan, proje, işte bugün hangi antrenmanı yapsam nasıl olur? İşte hayaller, hedeflerin olur. Bunların peşine düşersin. Hep bunları düşünürsün. Hep hedefin yüksektir aslında. Ama boksta her zaman şu bir gerçek. Bazen herkesin her istediği olmuyor. Yani ben de gönül isterdi ki olimpiyat şampiyon olmak, en büyük hayallerimden bir tanesi buydu boks yaptığım sürece. Gerçekten bunun içinde gece gündüz çalışıyordum. Gecem gündüzüm bokstu. Yani dünya bokstu diyebilirim ama şu bir gerçek. Bazen de bir şeyler olmadığı zaman onu da zorlamaya gerek yok. Son Türkiye şampiyonuyum. Sağ olsun işte şampiyon olduk. Federasyon e, kampa çağırmadı. Nedenini sorduğumuzda kimse bir neden söylemiyor. Yani kafalarına göre boks yönetiyorlar. Yönettikleri için de doğal olarak bizim gibi başarılı boksörler ülkenin milli takımının dışında kalıyor. Kaldığı için de zaman zaman Türkiye boksunun da başarısız olduğunu gördük. Sadece kendim adına konuşmuyorum. Benim gibi bu şekilde birçok boksör boks ringlerine veda etti. Belki çok erken. Ben veda etmedim, ettirildim. Siz de özellikle de bizim ülkemizde boks yaptığınız sürece birçok haksızlığa uğrayacaksınız. Ama bu da sizi yıldırmasın.
Hep daha çok çalışın, daha çok çabalayın. Sonrasında emin olun başarıyı yakalayacaksınız. Aslında boksta başarılı olmak bir yerde zorken bir yerde çok zor değil. Bu işi öğrendiğiniz zaman emin olun boks çok enerjisi, heyecanı yüksek, çok zevkli bir spor. Hele de tecrübelendikten sonra boks ringlerine her çıktığınızda çok zevkle çıkacaksınız, rahat çıkacaksınız. Dövüştükçe dövüşesiniz gelecek. Mesela bir Canelo Alvarez, bir Gennady Golovkin. Yani bu tarz boksörlerin karşısına kim çıkarsa çıksın ringler zaman gördüğünüz gibi çok rahatlar. Çünkü tecrübeliler, boksu biliyorlar ve de bunun içinde ring içerisinde rahatlar. Özellikle de Erislan'da Lara gibi, Floyd Mayweather gibi boksörleri görürsünüz. Hani ilk başlarda ilk 2-3 roundda bu boksörler böyle bir panik gibi gözükürler ama sonrasındaki rahatlıkları insanları mest eder. Çünkü ringdesin rakibinden yumruk geliyor. Yani boks ringlerinde de ölen boksörler var. Yumruk yiyip özellikle de Amerika'da her yıl 12 tane boksör ölüyor ama tabi burada dediğim gibi belli bir aşamaya gelmeden zaten boksta hiçbir antrenör senin karşısına rakip çıkartmaz ama sen belli bir seviyeye geldikten sonra zaten kendin dersin ben dövüşmek istiyorum, maçlara katılmak istiyorum. Zaten kendin istiyorsun. O ortamın o enerjisi, atmosferi seni tetikliyor. Boks yapacak arkadaşların unutmaması gereken bir şey var. Eğer ki bu sporu yapacaksanız, bu sporda başarılı olacaksanız bu sporda yavaş ilerleyin, sakin olun, akıllı hareket edin. Çok çalışmak size tabii bir şeyler katacaktır ama düşün çok çalışıyorsun, vücudu bitiriyorsun. Bitik vücutla da maça çıkıyorsun. Yani maçı da kaybediyorsun. Çalışıp, yeterince çalışıp, iyi dinlenmek, iyi konsantre olmak ve sonrasında da başarı gelecektir. Başarı gelmeyecek diye hiçbir şey yok. Ama sen her maça gittiğinde her maçta işte birini yeneceksin, madalya alacaksın diye bir şey yok. Alamayabilirsin. Dünyadaki birçok boksörü gördük. Uluslararası birçok maçlara katıldılar. Büyük maçlara ama madalya alamadıklarını zaman zaman gördük. Bunlar var. Tabi bazen boksörlerde şöyle bir şey oluyor. Bunlardan bir tanesi de benim bir Avrupa Dünya Şampiyonası'na gittiğimde yani oradan bir madalya almadığım zaman dünyam yıkılıyor. Aslında kaybetmeye de kazanmaya da alışkın olmak gerekiyor. Kabullenmek gerekiyor. Bende genelde şöyle bir şey var. Kaybetmeye kaybetmeyi kabullenen bir tip değilim. Yapıda birisi değilim. Bu yüzden de maç kaybettiğinde aslında çok fazla sinirlenirim, hırs yaparım. Aslında çok daha çalışırım. Hep bir psikolojiyle boks ringlerinde hareket etmişimdir. Eğer ki bir rakibime yenildiysem bir dahaki maçta o rakibimi yenmek için ringe çıkarım. Bazen mesela bazı boksörler şöyle yapabilir. Bir boksöre yenildiği zaman ikinci bir kez onunla çıkmaktan çekinirler. Yine kaybedeceğim. Çünkü bazen her boksör birbirine oyun tutturamayabilir. Tutturamayınca da zaten işte ben bunu oyun tutturamıyorum. İşte bunun boksu bana uymuyor. İşte yine yeneceğim gibi düşünebilir. Asla böyle bir şey yok. Siz ona karşı gerçek anlamda iyi bir strateji, taktik geliştirdiğinizde o kişiyi de geçebilirsiniz. Dediğim gibi dünyadaki hemen hemen birçok iyi boksörle dövüşmüşümdür. Olimpiyat şampiyonu, olimpiyat ikincisi, dünya şampiyonları. Ama genel olarak bunların hepsine baktığımızda eğer ki bir yeteneğin varsa ve zekiysen, aklınla dövüşüyorsan boks ringlerinde başarılı olabilirsin. Ama dediğim gibi düz boks yapıyorsun. Yani gelişime açık değilsin. İşte kendini geliştirmiyorsun. Bilgi konusunda örnek vereyim birçok konuda doğal olarak da bilgilenmediğin için bazı şeyleri yanlış yapıyorsun. Yanlış yaptığın için de doğal olarak ringlerde kaybediyorsun. Artık nerede olursanız özür dilerim. Nerede olursanız olun, hangi şehirde olursanız olun fark etmiyor. Artık sosyal medya var. Özellikle de YouTube gibi gerçekten çok iyi bir örnek vereyim.
internet sitesi var. Bu sitede yani iyi antrenörler var. Bunu bulmak da tabii sizin elinizde. İyi antrenörler mesela %95'lik bir kısım gerçekten bu işi bilmeyen, bu işi anlatıyor ama bu işten haberi yok. Ama beşlik bir kısım iyi kısımlar var. Bu işi çok güzel anlatan, tane tane anlatan, nerede ne yapacağını anlatan iyi boks antrenörleri var. Önemli olan onları takip etmek, işte onların söylediklerini yapmak. Mesela sen işte Hakkari'de de olabilirsin, Van'da işte Giresun'da da nerede olursan ol. Yani YouTube'da birçok taktiğe çalış. Özellikle de kendini ayaklar konusunda çok geliştir. Acele etme. Esneklik, bu esnekliği vücuduna, fiziğine yansıt ve sonra dediğim gibi kendini belli bir şeyde bilgi birikimine çoğalttığın zaman üzerinde sonrasında da boks ringlerinde her zaman başarıyı yakalayacaksın. Konu da gittikçe dağılıyor. Ben de çok fazla da saçmalamayayım artık. Konsantre olduğum zaman gerçekten boksu güzel anlatıyorum ama az bir şey konsantrem gittiği zaman konu dağılabiliyor. Ee, Umarım size bu video faydalı olmuştur, olacaktır da. Yani söylediklerimi yaptığınızda gerçekten ringlerde artık maç kazanacaksınız. Kaybettiğinde de şunu diyeceksin, yani kaybedebilirim, bir kaybederim, üç kazanırım. Bu boksta var, bu normal. Yani artık psikolojik, ben dediğim gibi her şeye de artık kendini hazır hissedeceksin. Kazanmaya da, kaybetmeye de ve birçok dışarıdan gelecek etkene de. Arkadaşlar bazen şunu da unutmayın. Boks bazen çok fedakar bir spordur. Etrafınızda bir maç kazanırsınız. Binlerce insan olur. Ama bir kaybedersiniz, bir bakarsınız kaderinizde baş başa kalırsınız. Bunlardan bir tanesi de, büyük örneklerden bir tanesi de, en büyük örneklerden bir tanesi de Sinan Şamissam. Nasıl ki maç kaybettiğinde, kazandığında dünyalar Sinan Şamissam'ın arkasındaydı. Özellikle de Türkiye'de boks fanları ve birçok işte milliyetçi Türkler. Ve sonrasında Sinan Şamissam işte bokstan elini ayağını çekti, hastalandı ve baktılar ki yanında hiç kimse yok. Sanırsam bir tek Hamza Yerlikaya, iyi arkadaş Hamza Yerlikaya, o düştüğünde o yanında oldu. Ona birkaç konuda yardımcı olduğunu biliyorum. İşte bu şekilde belki bir vefalı arkadaşınız olursa ancak bu şekilde e, nasıl söyleyeyim, işte pişman olmazsınız bu şekilde bir arkadaşınız olduğu için. Ama dediğim gibi büyük örnek Sinan Şamıssam'dır Türkiye boksunda. Zaten Türkiye boksunda boksun örnek aldığım boksörlerden bir tanesi de Sinan Şamissam. Özellikle de Sinan Şamissam'ın aparkatlarını çok severim. Çok güzel aparkatları var. Kaliteli bir boksör. Ama boks Türkiye'de işte ilgisi bu kadar. Onun örnek vereyim, cenaze töreninde de gördük. Birçok üst düzey e, siyasetçi Sinan Şamissam'ın cenazesinde yer almadı. Ama Sinan Şamissam bu ülkeye yıllarca hizmet etti. Yıllarca madalya kazandı. Yıllarca İstiklal Marşı okutturdu. Boksu gerçek anlamda görmek istiyorsanız hayatı, boks hayatı Sinan Şamissam'ın hayatını örnek göstertebiliriz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar boksla ilgili. Eğer ki bilmek istediğiniz yine farklı konular varsa, boksla ilgili işte öğrenmek, bilmek istediğiniz bir şeyler varsa aşağıya yorumlar kısmına yazın. Oradan size dönüş yaparım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.